yn adran y Cobiau Cymreig. Ni symud ymlaen at y Pencampwriaeth. Uchafbwynt y cystadlu arwyn o ran yr adran yma, a 6 wedi dod ymlaen. Wrth gwrs, yn amlwg, mae yna cwpl sydd wedi dod yn ail yn dosbarthiadau ac hawl i ddod yma i gystadlu. Oes gennych chi rhyw ffefryn yma'n barod, neu? Wel, mae'r ebol blwydd di, swn i'n mynd adro fi heddiw. Ond, diolch drwy'r benaeth Helen, mae rhwng tyfo a boles bron arth. Helen Williams y beirniad o Bydfa Seiont Caernarfon. Hi sy'n cael y gair ola. Hi yw'r bos yn y cylch yma heddiw. Ac mae wedi cael safon arbennig i ferniadu ac dyma ni'r ebol blwydd oedd yn ail yn dosbarth. Ridge Hill a Lord Luther. Yn ôl yn gobeithio i cipio'r gil wobr yn yr adran. Dyma hi'r boles. David Jones yn dangos y fronarth top model. Y boles oedd yn ffres bore yma. Yn edrych yn siarp. Yndi, mynd yn eisiau tywon. Y ffotograffwyr yn... yn achosi bach o bryder i'r ceffylau, ond dyma ni Llwyn Howell Cracklin Rose, yn ei newydd gweld hi'n ennill y dosbarth i'r ebolesu blwydd gyda Daniel Hewer. Thomas Howerton, Heigmo Magical Lady, yn ail yn y dosbarth i'r ebolesu blwydd. Wel, mae'n debyg bod hi'n mynd bach yn gloff yn y dosbarth. Dim cweit yn gyfforddus, mae yna rhywbeth yn bob braidd. Sam Mosley, Perthog Game Master. Mae enillydd y dosbarth cyntaf yn yr adran i'r cywion gwryw. Yn edrych yn arbennig heddiw, mae'n rhaid ddeud. Wel, dyma ni y 6 sydd yn cystadlu ar gyfer y Pencampwriaeth yn adran y Cobiau Cymreig. Ac yn un awyddus yn edrych mlaen i weld pwy fydd yn mynd ar y brif wobr yn yr adran yma. Mae'r Pencampwr felly i'w enillydd yr y Pencampwriaeth yn adran y Cobiau Cymreig yn mynd i'r eboles. Fronarth top model sydd yn mynd â hi a'r ebol blwydd yn mynd ar gil wobr. Wel, dyma ni y ddwy yn ddisgleirio heddiw yn edrych yn hynod dda. Fronarth top model y Pencampwriaeth ac Llanmorlais Dynamo yn cymryd y gil wobr. Dyma ni David Jones yn derbyn y rhosglymau ar rhan y teulu. Pencampwyr yn adran y Cobiau Cymreig. Wel, llongyfarchiadau Dafydd, Pencampwr yn adran y Cobiau Cymreig. Diolch yn fawr. Ti wedi bod yn rhyw treini ar gyfer y rhedeg, yn i'n meddwl bod ti'n symud yn hynod dda heddiw? Na, dim training, fi mas o training, credu. Mae'n yw'r geia wan, ie? Ie. Calm town time nawr. So be fydd hanes hon blwyddyn nesaf te? Gweithio gari mas fel swcan blwydd, gweithio yn y Gwanwyn nawr. Cyn i fel siwr eith i mlaen. Cawt den. Wel, gynnwch chi Pencampwriaeth i ddod wan. Ie, diolch yn fawr. Lucas Aid ar yr ochr, bach o dŵr. Oeddech chi'n iawn. Da iawn ti, boi. Rhowch gyfrdwyraeth felly i Pencampwr, y Cobiau Cymreig yw hynny, i champion Welsh Cob, the winner... David Jones, brydfa frongoi, sydd yn mynd ar Pencampwriaeth yn adran y Cobiau Cymreig. Yn disgleirio heddiw y fronarth top model. The reserve champion, the winner of the yearling colt class.